Prezidente Repúblika sei apoia mákina tuku besi nian ba família ida iha Kirilelo, munisípiu Aileu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha kinta-feira ne'e hala'o vizita ba badaen tuku besi Sebastião Maussabo ho nia família iha Kirilelo, munisípiu Aileu, hodi haree diretamente atividade loroloron Sebastião ho nia família hanesan tuku besi, sai katana no ai-suak. Atividade família tuku besi ne'e la'o kleur ona dezde tempu okupasaun Indonézia, maibé halo ho manuál de'it, nune'e Ramos Horta promete ba família ne'e katak sei apoia mákina tuku besi nian iha tempu besik. Maibé pelumenus ba apá ne'ebé halo tuku besi, ha'u promete, ami buka mákina ida husi Kupang ka Jakarta, husi ne'ebé, para tulun nia halo be tuku besi ne'e hanesan modernu uitoan. Ha'u-nia primeiru mandatu fó orsamentu di'ak ba tuku besi iha Baucau. Ajuda i halo uma boot ida ba sira. I sira-nia negósiu ne'e dezenvolve di'ak loos to'o ohin. Tantu bele mós ajuda apá veteranu ne'e, terseira idade ona, servisu todan tanba oan ualu. Feto haat, mane haat. Portantu, se haree oinsá ajuda sira. Autoridade lokál no badaen tuku besi Sebastião Maussabo hato'o agradesimentu ba Xefe Estadu nia promesa atu fó apoiu ida-ne'e. Sin, hanesan xefe suku orgullu. Ne'e primeiru istóriku ida be suku Liurai, foin primeira vez, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika bele vizita mós ha'u-nia komunidade ida hanesan ema to'os-na'in no ema ho idade avansadu, i esforsu an tuku besi atu bele fasilita mós ninia família no nia oan sira ba eskola. Ne'e xefe suku orgullu. Apoiu kolabora nafatin servisu hamutuk ho parte gabinete prezidensiál atu nune'e bele hetan suporta husi hanesan ohin prezidente hateten bele halo uma ida no bele suporta mós mákina ba sira bele tuku sira-nia besi atu kontinua sira fasilita sira-nia moris ne'e. Xefe suku prontu apoiu nafatin hanesan Estadu iha kraik ne'e. Laran luak. Avó haree de'it, pirita de'it, avó sei bele to'o mai haree duni. Atividade tuku besi sai katana no ai-suak sai fonte rendimentu permanente ba família ne'e, hodi bele sustenta oan sira-nia eskola, no mós uza ba nesesidade uma laran loroloron nian. Antes ne'e mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta apoia ona mákina tuku besi ba komunidade ida iha munisípiu Baucau. Agostinho da Costa, GMN.